aprangsi birtang bumpi adrikha Sangki Arlong lapen koila equire amen pen APHLC amai pu IAS retired John Ingti Katharapan akoi kipi aputak kerangki amai teng sekot kepa 5 nong rongkang MSC constituency Arlo Satgaon community hall along rongkang BJP mandal committee atumpen patir PC Bharat Angdeng pi along BJP asong kapang tang lapen kapang dang pon tuji apan pini BJP membership drive amai kangi puthot birtang convention bazarmidang senen Supreme Court alam kaya teng pusi pai great proxy arni SP Gaurav Upadhyay APHLC amai hujaning tikathara phan hangsi amen pen sangti koila arlong kipur equari do pusi a koilong si alang liphan SPSI hemlong kehang IAS retired Jones Ingti Kathar Pherangke amai ke phahut ke jaya teng ke nilimen pen ilongta Wari ave lasi lapuson nimen pen akoi kipi abangke chokche lasi Karbi Anglong angkang nonamat sangti arlong lapen koila akwari ingkir et nangji lapen arona tengsi tender hangsi puthot pangni nangji kali pulote chesong nangkop ko puta jai BJP membership drive amailong MP Horen Singh Be Alhisar po aman pen chitongdun laben boithalang so MLA Dr. Mansing Rongpi West Karbi Anglong BJP District Committee President Arun Terang Rodip Ronghang pen danglok penang angki thigiding tung chitongdun membership drive amayalong jasemet PS inkoira troxy BJP klembang kubang piatum chetongdun si mayalong RDP dun lapen rongkhang MAC constituency angkang along BJP membership bang surikrip ho sose Opleng pon unji pusi MP Horen Singh Be pen rat ang nojai tekang baithalang so pen Rajan Ronghang lapen dongka pen promes terang atu birta pangdak pon News 24 Karbi Anglong মানে ভারতীয় জনতা পার্টি মেম্বারশিপ এই লাকে একদম ভারত আর প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী লাপেন হোম মিনিস্টার ইউনিয়ন হোম মিনিস্টার অমিত শাহ alang nitum kama thateng hensi lapen dak asam along rialok rondida sapen West Karbi Anglong orang terang alang nitum kama thaben je Bharatiya Janata Party a membership ke drive di sini kaidong rongkhang along kang cek konsol la sinon ke bang dia ni bang ke dak kaidong rongkhang along anma bang tu gedo anutin ta PDP member manpen Bharat adet an suse jakong apa teji pan lapen Karbi Dongri an suse jakong apa teji pan ohomadet an suse jakong apa teji pan si ni tumpi ni bangsa program dengkon lo Pinia da porhai sirke ba porpen Kheruni High School asai hemalong Assam Kala Kendro Kheruni atumben pachehem hu konsi arjan ki hi chepati along chepat cherap dunsi Hills Education Development Society atumben cherap chutudun Bang suka cepati asailong huming koi rakathom school pen kadok we bang pharut trok school somaratum arjan ki kacepati asai dengpon ladet pen phi Kheruni Green Army atuma hin pen stami ason ke claim mate sai ke claim amu cepaklang pon lapen bang solong school tin pen tami amena aseng ke hang mate aning ke hang ke kan kacepaklang asai dengpon Kheruni pen berta pangdapon Rensing Teron News 24 Karbi Anglong Difu ex-UPDS asai hemalong Difu Hotel Committee Kesengpon Pineda porphai kebra chite maporpen Difu ex UPDS asai hemalong akimi Difu Hotel Committee Kiseng asai dengpon Bang so mayalong pinang an hotel klembang photum chitong dunsi chidong sarpen mai phuar pu dhuniram terang aphan pipon lapen lasolong chunbang kolom sing kramsa lapente birta pachini chunbang rajib rongphar atumaphan ar pupipon lapen lasolong kachedon donatum lake Mahavir Seini Hotel Pawan Kalachan Seini Rajasthan Hotel lapen Paduram Seini Sainik Hotel atum chetong dunsi ingsam jinpen chipichun pon News Text Report News 24 Karbi Anglong Pinia birta lan sekang tonik lo domi thame kardom